May hepsi çiftçi kurumnarında, neredä bulundu Agrar bakannıın uzmannarı hem Gagauziyanın başkanı İrina Vlah, bu yıl bekleniler zengin bereket. Nicä ilk grupanın büümnerindä, ölä dä ikinci grupanın, baalarda hem meyvalarda. O kadar ki iki yıllık kuraklık getirer ona, ani agrariyalar başlêêrlar kullanmaa eni tehnologiyaları hem eniletmää ya da enidän kurmaa su damnamak sistemalarını. Gagauziyanın başkanı İrina Vlah urguladı, ani bu problemayı lääzım çözmää kuvetlärlän. Вместе с депутатами Народного Barabar Gagauziya Halk Topluşunun deputatlarınnan lääzım kurmaa kuraklıklan güreşmäk programasını. Bu paalı programa. Bu programa, angısında bakılêr baseynnerin düzülmesi, toplamaa deniz suyu, eniletmää hem düzmää irrigaţion sistemalarını, ki gelsin su, hem ekmää daaları. Bu global işleri, angılarında biz yapêrız akţent, da bu mehanizm işlesin deyni, da ileri dooru biz olalım hazır kuraklaa. Bizä lääzım olacek 5-6 yıl, erlän buna maasuz hazırlanacez. Целенаправленно будем к этому готовиться. Çoyu kurumnarın başları şindän sora harcadılar milionnar ley, ki enidän işlettirmää su sistemalarını, ki sulamaa kırları, aldılar nasos hem başka avadanlıkları bu uura deyni. Мы планируем вот частично Biz plana koyduk enidän işlettirmää su damnamak sistemasını, kullanmaa bölä kulturaları nicä sorgo, ki onnar dayanıklı kuraklaa, da onnara lääzım taa az su. Lääzım topraan işlettirmesini diiştirmää, ki sürmemää eri, ama sade kabartmaa topraa, ki korumaa nemni, angısı var erdä. Который мы имеем. 100% необходимо, потому что 100% lääzım, neçinki benim kırlarım bulunêrlar yakın limana, lääzım hepsini enidän düzmää, yapmaa sulamak sistemasını. Lääzım, zerä sulamamarkana burada kuraklıkta zor işlemää. Здесь постоянно засуха, то всё, и трудно работать. Bişey harcamêêrız, bizdä yok su. Harcamaa deyni lääzım olsun su, nicä vereceklär suyu, hepsi olacek. Agrar bakannıın uzmannarın laflarına görä, irrigaţion sistemaların enidän işlettirmesi bu en önemli davaların birisi. Neçinki hava koşulları koyêrlar köstek agrariyalara almaa zengin bereket. Büün diil hepsi çiftçi kurumnarın başlarında var kolaylık yalnız almaa lääzımnı tedarlıkları. Valkaneş dolayında üç büük kurum kurdular su kullanan asoţiaţiyasını da koydular plana eniletmää ıslamak sistemasını da bir-iki yılın içindä başlamaa sulamaa yakın 5000 ektar. Качали воду из озера Кагулы, качали воду из пруда, короче. Ну, к сожалению, все эти Çekärdik suyu Kagul deresindän hem pruddan, ama güceniklä, ani hepsi bu sistemalar çalışmêêrlar. Lääzım kolaylıklara görä kullanmaa makar küçük ıslamayı, bekim devlet uurunda ya da halklararası yardımınnan yapılacek, ama çiftçilär kendileri yapamayaceklar. Думаю, что такое не вернут скоро, да, не под силу, да. Agrar bakannıın başı Andrey Dimitroglu nışannadı, ani bu yıl büümnär bulunêrlar ii halda. O kadar ki ıslamak sisteması lääzım enidän işlettirilsin hem kabledilsin lääzımnı kanonnar, kuvetlär. Субсидии для растительных систем. Subsidiyalar su damnamak sistemalarına deyni, sulamaa deyni, götürmää deyni onnarı. Var subsidiyalar, ama onnar sade devlet uurunda. Ama biz kablederiz danışmakları kurumnarın başlarından, uzmannardan, ki onnar görsünnär, nesoy perspektivalar Gagauziyanın subsidiya programasındadır. Специалистов, чтобы они видели, какие Valkaneş dolayın uzmanı çiftçilik uurunda Mihail Kacibaş nışannadı, ani bu yıl dolayda yaadı çok yaamur da nemnik erdä kurdu 200 milimetra. Onun için bekleniler ii bereket. Onu kabletmää deyni kurumnar başlêêrlar toplanmaa da kullanmaa irrigaţion sistemalarını. У нас есть одна линия, которая осталась работающая, это насосная станция первого подъёма и второго подъёма, это в Этулии. Bizdä var bir liniya, angısı işleer, bu nasos stanţiyası ilk hem ikinci basamakta, Tülü küüyündä, angısı kaldı, bu taraf işlämeyecek, zerä onu daattılar, o eski hem hererdä korunmadı. Hem kurumnar, angılarında biz bulunduk, onnar kurdular su korunmak asoţiaţiyasını, da onnara hükümetin kararınnan verildi kanona görä bu irrigaţion sisteması. Закона им передали в пользование эту ирригационную систему. Там ещё подсоединились два хозяйства, потому что система очень большая, для того, чтобы они её Bu yıl Valkaneş dolayında ekili 7000 ektardan zeedä ekin, 900 ektar sorgo, 400 ektar raps, 25 ektar goroh, yakın 100 ektar hardal hem yakın 12 000 ektar semiçka hem papşoy. Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.